Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara lôn nyang na di gampông ngon di kota, pat mantong kheun ureuëng peupatah jameun. Ulama awai pijuet-pijuet, gadôh geukaluet geubaca doá. Ulama jinoe tumbon-tumbon, gadôh geuék tron istana raja. Óh watée uroe teungku meutuwah, nyan di gobnyan hana peue laén buet. Jak meurumpok ngon raja meunyoe, meurumpok ngon jih, meurumpok ngon nyoe, meurumpok ngon jih. Pakon? Karena deumi keu péng, deumi keumewahan, deumi nyak geubloe moto lagak-lagak. Tapi ulama awai nyang geupike hanyalah untuk akhirat mantong. Nyang keujeuet bagaih keuramah geuh. Nah, lagée masa-masa Abu Krông Kalé. Jadi ureuëng-ureuëng nyan, nyan ureuëng nyang idong keuramah. Teuma takalon untuk teungku-teungku jinoe atau ulama-ulama jinoe, meuáh cakap tapeugah, han idong lé sang keuramah geuh. Kenapa kon? Ka le that kadang ka geupajoh péng peumeurintahan, geupeudong pesantren ngon péng peumeurintahan, beumacam deungon péng nyan. Nyan jih péng nyan inan meujampu-jampu. Karena inan na pajak jipeudong buet, kadang pajak jipeugét hotel bak meulonte. Han nyan kadang-kadang teuk na péng meujampu-jampu inan, jadi péng nyan, nyan jijok keu pajak, han nyan tacok lé tanyoe tapeugét teuk bak saboh teumpat ibadah. Jadi reuloh. Ha? Pakon kupeugah meunan nyoe, masalah jih kon peukara masalah tahina ulama, hana peureulée tahina ulama dan hana peureulée tacaci ulama. Teuma uroe nyoe di Aceh uroe nyoe ka takalon deungon mata ulée, pembela Islam dibubarkan. Hanjeuet. Tapi uroe nyoe nyang buet geutanyoe sakét até uroe nyoe, pakon banser haram jadah nyan jeuet? Nyan banser nyan ata Abu Janda. Jadi banser nyan tukang peuanco, tukang peuleceh Nabi Muhammad. Pakon neuteurimong keunoe u Aceh? Jipat i Padang mantong jiuse hai teurimong, pakon di Aceh teurimong? Sementara di Aceh inoe leubeh teuga agama daripada teumpat-teumpat laén. Pakon watée trok banser uroe nyoe tang-tang hana teumeung rabah lé, hai teungku meutuwah? Nyan di teungku-teungku tanyoe Aceh nyoe uroe nyoe. Nyan takot singoh bena ulama di Aceh singoh jikoh takue. Ibi racon. Nyak bék na ulama di Aceh. Nyak mangat singoh ipasok ie lam punggong teuma mandum. Nyak mangat ipeungajakkan keu jalan-jalan nyang hana beutôi. Nyoe takot teujadi singoh. Maka jih kupeugah lagée nyoe, kon lah taneuk caci ulama, kon lah taneuk hina ulama. Ulama nyoe adalah garis wali Allah. Ha? Jadi meunyoe lagée nyoe uroe nyoe ka geuteurimong beumacam troh keunoe, jadi uroe nyoe memang kadang-kadang gét, tapi teujingieng lé ureuëng laén hana gét. Nyan. Jadi, pakon uroe nyoe takalon, sedangkan pembela Islam uroe nyoe dibubarkan, dihina, dicaci, bahkan dipoh nyang pembela Islam. Pakon uroe nyoe trok banser tasiboh lagée tuh raja hana meupat lé ma geudong. Nyan di ureuëng tanyoe Aceh, aneuk muda-muda Aceh, ban jikalon loreng sang-sang, ya Ilahi Rabbi, hai teumeung thok lé dan hai teumeung tamong lé. Pakon? Karena deumi péng 1 juta. Nyak hayeue peugah. Nyan peureuté-peureuté neuk peudong gereja di Aceh singoh saboh uroe. Nyang keujeuet geupeugah lé Abu Tumin sang karab trok. Karab trok, kheun Abu Tumin. Singoh nyang poh ulama Aceh adalah ureuëng Aceh asli teuh, karena nyan kheueh nyoe ka deuh. Karena ureuëng Aceh uroe nyoe nyang beutôi han jitueng lé, nyang hana beutôi jiteurimong. Contoh, itamong dalam anggota Banser. Nyan keuh nyan singoh nyang poh ulama Aceh. Nyang poh ulama Aceh singoh lah ureuëng Aceh, nyoe sang karab trok lagée Abu Tumin kheun. Ya, nyang teurimong pih teungku-teungku. Nyang peugét peureumeusmian pih teungku-teungku. Nyan nyang arti jih uroe nyoe tadukong itamong biek-biek Jawa keunoe dum, biek-biek hana tateupeue, awaknyan memang carông rab agama, tapi gohlom tateupeue jih peue agama nyan. Nyan tujuan ineuk peuhanco Islam di bumoe Seuramoe Makkah nyoe. Apabila singoh anco Islam di bumoe Seuramoe Makkah nyoe, sunggoh uroe nyoe Aceh nyoe akan kocar-kacir. Tameuprang sabe keudroe-droe teuh, tameutak-tak sabe keudroe-droe teuh, lagée jameun geukheun prang cumbok. Nyoe ka neuk trok sang. Ya, ateueh nama ka trok biek bansa Jawa teurimong kon lé sang-sang raja, sang-sang ka hebat that awaknyan. Nyak sôk loreng lah nyak jeuet keu bangseur, nyak ikheun hebat. Beureukan pakon han ka sôk loreng kamoe prang? Nyoe jinoe ka toh bibée raya su, pakon han beureukan ka mat beudé? Meunyoe memang galak keuh, pakon lagée nyoe uroe nyoe? Nya, nyang keujeuet kupeugah. Nya, kon lah taneuk caci teungku-teungku, kon lah taneuk kheun keu teungku, tapi neucép-cép dan neunikmati, neucép-cép. Nya, punyoe pukon. Nya. Nyan ban. Jadi, meunyoe teungoh tanyoe ditueng lé rakyat, bék tapeugét lam kon-kon. Singoh dicaci lé rakyat. Nya. Nyoe ka troh akhé jameun. Akhé jameun geupeugah nyoe lahé ulama, ulama, ulama zalém dum lam bumoe. Nyoe sang ka troh masa. Ulama-ulama zalém, ulama tueng péng, ulama ék sogok ngon péng. Dumpeue sigala macam uroe nyoe ék sogok ngon péng, walaupun ureuëng nyan malém that-that, tapi deungon péng talo geuh. Nyoe teujadi uroe nyoe di bumoe Aceh nyoe. Nyan ban. Jadi, banseur nyan saboh cuntoh. Ya. Hana bubar banseur, dukong banseur. Bék ibubar. Nyoe teujadi uroe nyoe. Teuma pakon han geubeudôh ulama-ulama, bahkan teungku-teungku FBI nyoe adalah peumbela Islam. Seudangkan ka lheueh neueu keudroe banseur nyoe adalah ureuëng jaga gereja, ureuëng jak satpam bak gereja. Nyan ureuëng peuanco agama singoh nyan saboh uroe. Ineuk pasoe aneuëk-aneuëk Aceh dalam nyan mandum nyak jeuet singoh ipoh ulama. Hai Teungku meutuwah, jinoe jipoh ureuëng jinoe hana meucéh ngon beudé. Deungon cara tipu muslihat mantong bisa cit ipoh singoh saboh uroe atawa diracon. Nyoe kan teujadi singoh saboh uroe. Nya, akan teujadi singoh saboh uroe, neupatéh bék. Neukalon keudroe neuh. Nya, nyoe uroe nyoe ka troh. Ka troh. Nya, jadi uroe nyoe tadeungoe meunoe meudeh, Allahu Rabbi, nyang teurimong pih ureuëng carông-carông. Nyang peureusmi pih ureuëng carông-carông. Peue taneuk peugah uroe nyoe? Carông awaknyan imulop ilée ngon ulama. Jadi meunyoe ka jimulop ngon ulama, jadi han tajeuet kheun nyang kon-kon lé tanyoe. Nyan ban. Tapi meunyoe ka salah buet dak ulama sekalipun pih jeuet jih. Ya, meunyoe ka salah buet, walaupun gobnyan sidroe ulama, nyan jeuet laju caci. Han cirét deuh, soe peugah cirét? Ah, cirét nyoe cirét jih. Meunyoe ka salah buet, pane cirét lom. Ya. Bék tapike ka sidroe ulama nyoe han jeuet ajih. Han, ateueh nama salah buet, teutap harôh jih. Nyoe kon tacaci, ateueh nama ka salah buet, teutap tanyoe harôh tabangkang. Ya, teutap harôh bangkang, han cirét teuh. Soe peugah cirét? Kon-kon lé dum. Jinoe ureuëng bék taeu bak seuruban raya, Teungku. Bék taeu bak seuruban raya tapike ka nyoe, ka ahli syeuruga, gohlom teuntée, Teungku. Kadang cit nyan ahli neuraka kadang singoh. Gohlom teuntée. Hah? Sabab na tadeungoe cit lam beuet dum. Na tajak-jak cit tadeungoe. Ha? Bahkan ka meuploh-ploh thon geubeuet ka jeuet keu ureuëng malem, 'oh watée maté ka kafé. Nya, meuploh-ploh thon ka geubeuet. 'Oh watée geupeuucap dua kalimat syahadat watée ka neuk maté geuh, ka han jeuet teuucap, han geutem ucap. Nyan ulama cit. Watée maté ka jeuet keu kafé, maka jih até ilée peureulée. Bék ta-eu surban jinoe, hana peue ta-eu surban bibée raya jinoe. Surban na, ha, hana tajak pantô bak surban uroe nyoe. Até uroe nyoe, até ngon lidah uroe nyoe na lagée buet, na lagée geupeugah, nyan keuh nyan. Nyoe uroe nyoe ka teurimong banser nyoe, banser jih kan tatipak banser-banser lam ie keudeh. Pih pat Front Pembela Islam hana soe peue jih pih. Nyan ban. Nyoe keuh nyoe, ka neuk lahé. Nyan bajée-bajée nyang jipakék nyan neukalon, puloreng, puloreng neukalon keudroe. Neukalon beupah. Hah? Nyang ka bangga that nyan. Nyan ban. Jadi neucép-cép dan bék, nyoe kupeugét live nyoe, bék enteuk ka neuteunak lôn, tapi neukalon, lôn kon peureulée hina ulama. Tapi nyoe kupeugah. Ya, jadi bék singoh saboh saat hana jipeucaya lé lé masyarakat, kiban nyan. Dum na malée teuh. Ha? Di Padang ipat itulak. Di Padang ditulak banser. Hanjeuet na banser di Padang. Pakon di Aceh ureuëng nyang teurimong? Allahu Rabbi la ilaha illallah la haula wala quwwata.